Kæru vinir og góður gestir, frú Vigdís Finnbogadóttir, gott að sjá ykkur öll. Ég heiti Brynhildur Guðjónsdóttir, ég leikari, ég leikstjóri og ég leikustjóri Leikfélags Reykjavíkur í Borgarleikhúsi. Ég samstarfskona Vigdísar í leikritunarsjóði Leikfélagsins og vinkona, leifi ég mér að segja. Mér hefur fallið í skaut að halda utan þessa gleði dagskrá. Hérna í dag, þar sem að valingunir einstaklingar ætla að heiðra Vigdísi með örfyrirlestrum krakkar, þið hafið 8 mínúturnar, höldum við utanum. Og þessir örfyrirlestrar eiga að lýsa á einhvern fallegan hátt lífi Vigdísar og ólíkum störfum. Hérna mun sem sagt gott fólk taka til máls og okkar góði Vigdísi til heiðurs. Takk og verði velkomin. Ég ætla að fá að byrja á smávíðis tengingu við Vigdísarum báðar frönsku mælandi, miklu frank og fílar eins og sagt Eins og Vigdís, þá hef ég mestan áhuga á menningu okkar og tungu, sögum og sannleika, bókmenntum, leikhúsi, mættu orða, mennsku og möguleikum örþjóðar til góðs. Og það gís, góðu vinir. Það gís, náttúruöflin, þau minna á sig. Í nærliggjandi byggingum býður fólk sig fram til þeirrar vegferðar, sem Vigdísi lét svo vel og ef til vill allra best. Og allt gott því tengt að vandað fólk bjóði sig fram til forseta Íslands. Við erum svo ljón heppin Íslendingar að við megum velja okkur forseta. Í öðrum löndum þá gengur þetta jafnvel í erðir eins og menn vita og jafnvel kaupum og sölum eins og dæmis anna. Það nú eins og það Við völdum Vigdísi og það sem meira hún valdi okkur. Hélt utanum blés anda í brjóst, lyfti, kvatti, stilti og setti í samhengi. Ég ber hérna í barmunu merki og mörg hérna inni þekki eflaust þetta merki. Veljum Vigdísi. Ég átti svona merki á sínum tíma og ég var verulega stolt af því. Þetta reyndar ekki mitt merki, þannig bara, ég svo heppina að maðurinn minn Heimir Sverjusson, hann leikmyndahöfundur og hann núna að gera leikmyndina fyrir sjónvarpsþætti tíð Vigdísar fram að forsetaembætti og þetta kom upp úr fórum einhvers. Ég átti hins vegar límmiða, og hann skildi alls ekki fjarlægja af fjólubláu sparikápunni sem ég fekk í arf einhvers staðar frá. Mér fannst ég svo fín með límmiðan. Með merkið, að því að merkið það merkti eitthvað. Það hafði djúpa merkingu sem ég skynjaði en skildi þó kannski ekki alveg á þeim tíma. Veljum Vigdísi, þetta lét svo vel í munni. Og þjóðin bar gæfu til að velja Vigdísi og hún hefur auðvitað áratugaskeið valið að velja okkur. Í dag munu, eins og ég sagði, taka til máls vinir. Samstarfsfólk, velunarar og nánasta fjölskylda Vigdísar. Og tilefni þessara örfyrirlestra opnun sýningarinnar Ljáðu mér vængi, sem sýningum ævi og áhrif Vigdísar Finnbogadóttur, sem opnun var á föstudaginn hér í loftskeytastöðinni sunnanmegin við Veröld. Sýningin öll hinn glæsilegasta og það sem mest vert, hún persónuleg. Það í henni hjarta. Ég óska öllum innilega til hamingju með fallega og áhugaverða sýningu sem mun standast tímans tönn og án efa laða að fjölda fólks. Eitt af skemmtilegasta við þessa sýningu eru smáhlutir sem að ég ímynda mér að Vigdís hafi varðveitt og til að mynda þarna símskeiti, skreitt lundum, ég sakna símskeitana óskaplega mikið, þú var leiðilegt að sé ekki að senda símskeiti, en þetta símskeiti frá föngum á Litla Hrauni, sem óska nýkjörnum forseta til hamingju með sigurinn. Hversu flott. Eins þarna kveðja frá Halldóri Laxness og memorabilja frá leikhússtjóratíð Vigdísar og fleira og fleira dásamlegt í fallegum mismunandi bláum stofum. Og þarna eru alls konar orð líka upp á veggjum. Orðin hafa svo mikið vægi. Alls konar orð og óvægin orð og sérkennilega spurningar sem konu í forsetaframboði var gert að halda á og alltaf svaraði hún af sinni, hnittni og yfirvegun. Það alltaf gaman að spjalla við Vigdísi. Sem leikustjóri þá eigum við oft samskipti en hún stjórnarformaður leikritunarsjóðsins og
Þar sitjum við ásamt Brynjólfi Bjarnasyni og njótum þeirra gæfu að fá að velja framúrskarandi listamenn og rækta þá með titlinum Leikskáld Borgarleikhússins. Það mikið verðmætt sem þarna hefur komið úr ranninum. Þegar við hringjumst á, þá eru verkefnin leist og svo stundum gandast eða eiginlega alltaf. Það gott fólk hreint alveg óskaplega valdeflandi og hvetjandi í allskyns aðstæðum, bæði við gleðileg tilefni og líka þegar í Harbakkans lær og í Ólgusjó til að mynda í lokuðu leikhúsi í miðjum koronaveiru faraldri. Þá gott að fá að heyra, þú ert hugumstór frá mannesku eins og Vigdísi. Ég get ekki sagt ykkur hvað þetta valdeflir. Ég ætla að fá að segja nokkra stuttarsögur í dag, eins og mér voru sagðar þær, eins og ég mann þær og ég byrði ykkur að taka viljan fyrir verkið, ég sagnamanneskja. Í febrúar árið 1981 þá fór Vigdís í sína fyrstu opinberu heimsókn til Danmerkur en hefði fyrir því að nýr forseti fari í sína fyrstu opinberu heimsókn þangað. Þarna mættust tveir þjóðhöfðingjar, tvær konur, mikil tíðindi og eðlilega mikið fjallað þessa heimsókn. Það í sögulegu samhengi stórmerkileg heimsókn sem að breytti margt ásýnd Íslands og okkur leið. Margrét Þórhildur Danadrottning mælti svo Vigdísi. Þér hafið unnið hug okkar og hjörtu með látlausri framkomu yðar, greint og hvernig þér komið hugsunum yðar og tilfinningum í orð. Þetta segir allt sem segja þarf. Það eru margar skemmtilega sögur sem tengjast þessari dagmerkuferð. Vigdís heitlaði þarna alla upp úr skónum og þar á meðal Peter Brösti sem að kemur við sögu síðar. Það alltaf gaman að sjá Vigdísi. Ég fekk að heilsinni hérna áðan. Gaman að sjá þið Vigdís límonaði, svarar hún að bragði. Svona þetta alltaf. Hún segir skemmtilega sögur og svo klikkir hún út með setningum á borð við Já, hér engin vöntun og þekkingarleysi skorti. Svo leið og hún hefur ljáð manni vangi. Það mikill heiður að fá að standa hér í dag og halda hér utanum. Fyrstur tekur til máls Andri Snær Magnússon. Rithöfundur, leikskáld, náttúruverndarsinni og hugsuður og hann líka bróðir minni í bjartsýninni en bæði höfum við hlotið íslensku bjartsýnisvelunin, áður bjartsýnisvelun Brösters og tekið við úr hendi Vigdísar. Ætlar þú að fjallum Peter? Kannski? Ekki Peter, þá ætlum ég bara að segja að athafnamaðurinn Peter Brösti var einn af þeim sem að fjalli stafi þegar hann hitti Vigdísi í ferðinni frægu til Danmörkur 1981. Ég vildi óska að ég hefði verið þarna. Allavega, hann stopnaði sjóð sem skildi styrkja og hvetja listamenn til góðra starfa. Og þetta veitt árlega og en Garðar Cortes, hann hlaut þau fyrstur í júni 1981. Gjörðu svo vel, Andri Snær Magnússon. Góðan dag, há æru verðu að samkoma, Vigdís, og til að mikið með daginn. Ég held að ég hef verið cirka 7 ára gamall. Ég bjó í Connecticut í Bandaríkjunum þegar maður kom og veifaði blaði og sagði Ísland í blaðinu. Og ég var nú kannski frekar ungur en ég held að það sé yfir þá sem eldri voru líka og átti heim erlendis að það var bara hreinlega aldrei minnst á Ísland í neinum blöðum og það var aldrei neitt að frétta af Íslandi. Og þarna var Ísland í blaðinu og ég veit náttúrulega nákvæmlega hversu gamall ég var vegna þess að þetta hefur verið kringum 1. júli 1980 þannig ég var rétt að verða 7 ára. Og já, auðvitað, Vigdís, hún var kjörinn forseti, fyrsti þjóðkjörni forseti og stundum finnst okkur hlutir svo sjálfsæðir að við þurfum bara svona að minna okkur á þá Maður heyri hluti svo oft að maður, já, veitir svo kemur fórseti, já. En ef við spólum svona 500 ár fram í tíman, þá vorum við uppi hér og nú í heiminum. Eftir mörg þúsund ára sögu mannskyns og allavega 200 ára lýðræðis sögu að við upplifðum það að vera hluti af þessu samfélagi sem var fyrst til að kjósa konu sem fórseta. Og ég held að margir af minni kynslóð hafið þarna séð að það kannski hægt að gera eitthvað á Íslandi. Í fyrsta lagi þegar ég átti heimund í Ameríku, þá þurfti ég að segja fólki að Ísland væri til í fyrsta lagi.
hvað þá að fólk þekkti eitthvað frá Íslandi en það hefur gjörbreyst og það má kannski þakka því að Vigdís varð heilli kynslu fyrirmynd að það væri hægt að gera eitthvað á Íslandi en tala jafnframt við heiminn á sama tíma. Og það hefur mikið verið rætt hlutverk Vigdísar sem fyrirmynd fyrir ungar stúlkur en það hefur miklu minna verið talað hvað máli Vigdís skipti fyrir unga stráka eins og mig þegar við vorum sjö ára. Vegna þess að við hugsum alla þá leiðtoga eða bara fyrirmyndir sem að ég geti nefnt á minni ævi, þá kemst enginn með tærnar þar sem að Vigdís hafði háu hælana. Og kvenréttindi eru nefnilega ekki bara kvenréttindi, þau eru grundvallar mannréttindi, bara helmingur mannréttindana. Og það má bara alls ekkert vanmeta hvaða merkingu það hefur að alast upp í samfélagi sem í farabroti og þeim gildum sem að það kemur inn hjá manneski sem að alast og þroskast upp og í rauninni fæðist inn í þessa hugmynd að það sjálfsagt að kona sé forseti. Og þá jafnframt hvernig það smitast inn í allar greinar, hvort sem það bókmyndir eða myndlist eða tónlist eða læknisfræði eða verkfræði eða arkitektur eða hvað eina, að okkur finnst að við getum hugsað eitthvað hér og það geta átt erindi við heiminn, sem líka getur komið okkur í koll, en það raunsa. Og þessum tíma var, þetta var í rauninni frekar merkilegur tími, myndi ég segja, líka þegar maður hugsa allbaka. Vegna þess aftur, þá fannst maður þetta allt svo sjálfsögð gildi sem að Vigdís stóð fyrir og maður ólst upp við, landgræðsla, tungumálið, mannréttindi, kvenréttindi. Og öll mín sumur og sumur minnar kynslóðar voru upp á heiðum að planta trjám og stinga niður rofabörð og vinna til baka skaða sem að fyrir kynslóðir hefðu valdið landinu. Án þess þó að vera ykkur nöp við fyrir kynslóðir heldur voru við reynilega bara að læra af reynslunni og halda áfram og við vorum að leggja eitthvað til að búa í hæginn ekki bara fyrir okkur heldur fyrir komandi kynslóðir vegna þess að skógrækt ákveðin langtíma hugsun og landgræðsla. Og kannski var ákveðið vandamál þarna vegna þess að mér langaði til að vera ungt skáld en hvaða hugsjónum átti maður að brenna fyrir? Þegar að náttúruverndin var svona í lagi og forsetin hélt þessum gildum á lofti og allt einhvern veginn virtist vera á leiðinni rétt átt. Múrin var fallin, vígbúnaðar kapphlaupið var í rénum og hvað maður að skrifa? Ég veit það ekki. Því miður er miklu meira að skrifa núna. Ég man ekki til þess að hafa hitt Vigdísi, að ég hefði munað ef ég hefði hitt Vigdísi. Þannig ég man ekki eftir að við hitt hana fyrir en ég var 15 ára gamall að ég gekk með vinn minn þar sem hann satt í hjólpurum og við gengum niður Aragötuna og við vorum í úlingavinninni í görðum hjá eldri borgurum í Aragötu og Vigdís steig út úr bílnum sínum og ég sagði góðan daginn. Og ég man svo vel eftir því sem Vigdís sagði, hún sagði góðan daginn. Og það var svona mjög eftirminnlegt. En leiðir okkar lágu ekki saman síðan svona almennilega fyrir haustið 1998 að ég var fengið til þess að tala við Barnfórum sem var einhvers konar Norðurlandaráðs verkefni ungt fólk á Norðurlöndum, Eystrasalti og í Rússlandi líka meira sá. Þar sem ég átti að stýra pallborðs umræðum milli Vigdísar, Pítur Ústinov sem það var velgjörðar sendiherra og síðan úlinga frá Norðurlöndunum og ég hefði lengi áhugað því sem úlingarnir hefði að segja vegna þess að þeir voru bara svona eitthvað fólk á mínum aldri en Pítur Ústinov hann talaði já ég hérna fættur í Bretlandi en ég gyðingur en samt að leita til rússi, frakki, þjóðverji, pólverji og eþjópíumaður og auðvitað stutti ég saminuð þjóðarnar sem þegar þær voru stofnaðar vegna þess að hver myndi stýðja frekar saminuð þjóðarnar heldur en ég. Þannig ég var svona að reyna að beina samtalinu sem mest til þess að hafa það milli Vigdísar og Pítur vegna þess að mér varst ekki að lært meira af þeim heldur en unga fólkinu. En ég var svo heppin þarna en Vigdís óheppin vegna þess að hún var nýbúin að snúa öklan. Þannig að hann ávartaði svona mann til þess að halda undir hendina. Þannig að mér lotnaðist á heiður og ég var mjög montinn af því að þó að leiða Vigdísi þarna götur Stokkólmsborgar þessa helgi í desember 98.
En Vigdís hafði svo sagði svo mikil áhrif á okkar starf og hún hafði líka bein áhrif á bara mitt starf og mitt líf vegna þess að síðan hlaut ég Bjartsýnisverðlaun Brösti ára 2002 sem að, þar sem hún var í dómnefndinni og hét þá Íslensku Bjartsýnisverðlaunin eftir að Rannveig Rist og Ísal tók við þeim og ég var í þessum hópi og hefur verið mikill heiður og ánægja að ég að vera ekkert gamall, fyrir ekki mikill heiður og ánægja að fá að tilheyra þessum vaxandi hópi Bjartsýnis velunahafa. Nýjasti velunahafin var Laufey og þannig eru Ragnar Kjartansson, Fríða Ísberg, þannig er Elín Hansdóttir, Brynildur, Garðar Kortes, Friðrik Þór, Einar Már, bara mikill úrvalshópur og bráðum er að fara að spanna í raunni svona, þessi hópur ungra efnilegra listamanna er bráðum farin að spanna í raunni alla aldursflóru og í raunni líka listflóru bara í Íslendinga og það hefur lengi verið draumur Vigdísar að við búum til einhvers konar akademíu þar sem þetta er orðin svo skemmtilegur hópur og hefur verið dýrmætur fyrir okkur sem að höfum fengið bara hittast vegna þess að kannski hefðu við aldrei hist nema vegna þess að þessi Bjartsýnis stimpill leiður okkur saman og það fylgir því náttúrulega nokkuð mikil ábyrgð að vera handhafar Bjartsýninar og það hefur lengi verið áhugamál hjá Vigdísi okkur að búa til einhvers konar Bjartsýnis akademíu þar sem við náum þessum hópi saman vegna þess að ólíkt kannski árunum 96, þar sem okkur fannst þessi gildi Vigdísar svo sjálfsögð, þá kannski aldrei jafn róttækt og brýnt heldur en áður að halda gildum tungumál, mannréttindi, kvenréttindi, náttúruvernd á lofti. Og það af nógu að taka fyrir listamenn og nógu að skrifa vegna þess að ólíkt þessum árum þá ekki eins og svona megin straumur heimsins sé á leiðinni í rétt átt. Þannig að en ég bjartsýnn á að ef við búum til hópa þá getum við lagt pínlítið lofað á vogar skálarnar til þess að svo megi verða. Takk fyrir. Kæra þakkir Andri Snær. Já, Bjartsýnisritararnir eru tilbúinir til að láta til sín taka og Sigrún Alba, María Theodóra og Valgjörður Háskóli Íslands það er búið að bjóða Bjartsýnisritarunum að eiga lítið hotn inn í loftskeytastöð. Þannig að ég held að við þykjum það bara. Næst tekur til máls Auður Hauksdóttir, prófessor Emerita. Gjörðu svo vel, Auður. Kæra Vigdís, virðulega samkoma. Ég hef aldrei lent, þetta orð ör fyrirlestur hefur fengið alveg nýja merkingu hjá mér vegna þess að ég er orðin svo ör yfir þessum ör fyrirlestur sem ég á að fylgja, flytja að stressið er alveg að fara með mig. Ég var að stytta og stytta í gærkvöldi þá allt í henni brá rauðum bjarmaðin í stofuna hjá mér og byrja eldgos. Þannig ég þurft að stökka stað smá stund til að skoða það hér svo áfram að stytta og er alveg sko lofandi hrætt að þetta sé allt og langt hjá mér. En allavegna, hér hefst nú lesturinn. 16. apríl 1996 er mér minnistæður. Ég var stödd á strætóstoppustöðu Ustapolstasjón í Kaupmannahöfn. Þegar virðulegur eldri dana bar að með tvö börn, bæði með danska fánan. Daninn sneri sér að mér þar sem ég stóð á stoppustöðun og sagði Sikkin ein dag. Jeg mødte op i god tid med mine børnebørn for at nyde dagen. Vi stod ude på slotspladsen, da hele kongefamilien kom ud på balkongen. Hendes majestæt, dronningen, prins Gemalen, kronprins Frederik, prins Joachim og Alexandra. De vinkede til os børn, og børnene og vi var alle så glade. Så leder han af mig og sagde med nokre tunga, og ekki laust við að vera daldi alvarlegur í bragði. Hvor er vi dog heldige að hafa vores kongehus? Tænk på de lande, som må nøjes med en præsident.
Mér var mikið í mun að gera dananum ljóst að það gæti nú gengið að vera ekki konungsríki og sagði ágöf að ég kæmi raunar frá landi sem þyrfti að láta sig næja fóseta. Nå, sagði hann, er du ekki danska? Nei, sagði ég, ég kom af Ísland. Það ljómaði hann eins og sól í heiði og sagði, jamen, ég har jú henni, Vigdís. Og lét sig hann að dæluna ganga um ágættu fósetans. Í öðru samingi heyrði ég Dani og aðra Norðurlandabúi að segja Vi føler að við har en aksje í hinu. Og þetta var sko ekki svona hrun dæmi, þetta með aksjanu. En hvernig mátti það vera að fólk út í heimi lít á Vigdísi sem sína eigin og tengdi sig við hana með þessum hætti? Hvað lága bakið þessum jákvæðu viðbröðum? Hver er skýringin? Hanna telli fyrst og fremst vera að finna í framgöngu Vigdísar á erlendur grund. Á ferðum sínum mætti hún þaul undirbúin til leiks og hún hafði það heimsborgarlega viðþorf að nálgast viðmælundur sína á þeirra fósendum, ekki hátugulega Ísland. Og þá gerði það gæfumunin að hún hafði vald á erlendur tungumálum og setti sig í menninguna, inn í menninguna á hverjum stað. Þetta kemur glögglega fram í fyrstu opinberu ferð hennar til Danmörkur, sem ég hér var nefnd áðan. Fyrir stýrum stendur fundur í Publicist klúbin, þar sem fjöldi blaðamanna eru mættir, til þess að taka þátt í, ekki kryddsíld, heldur krusíl. Og taktur næsta. Og ég ætla að byrja að spila þetta. Islands præsident, som jo er officiel gæst i Danmark i disse dage, kom i dag til et frokostmøde med efterfølgende pressekonference i Publicistklubben. Mødet blev afholdt på hovedet i København. Præsidenten og hendes vært, dronning Margrethe, blev budt velkommen af Publicistklubbens formand, Hans Meyer, hotellets direktør Rick Layton og af chefredaktør Bent A. Koch. Publicistklubben er en forening for journalister og mediefolk, og af dens 800 medlemmer havde de ca. 400 fået plads til frokosten og pressemødet inde i hotellets store sal. 400 mands mættir til at takke þátt í blaðamna á fundunum i Krusílin. Og það góð stemning á fundunum og hennar hátign og Vigdís leik á allsoti. Svo eftir var tekið. Vigdís er spurð embættið og Ísland og slæri gegn þegar hún segir að það sem er eindæmum. Að svo seint sem árið 1901 skulle það vekja einhverju að það þykir verið einhverju sérstök dyrfskar hjá Íslendingum og Ísland vekja heims athygli fyrir það eitt að gera svo sjálfstæðan hlut að kjósa sér konu sem forseta. Íslands president. Þá setur þetta. Gleðin við þið er också stór fordi að man modtager så mange gæster, det kommer så mange fra udlandet, det kommer så mange fra udlandet, som gerne vil vide, hvad slags land det er Island, som har haft den dristighed at vælge en kvinde til præsident. Og jeg synes, at det er underligt, at vi sidder her i 1980, og det anses for at være en dristighed og blive verdensberømt, at en kvinde er blevet valgt til præsident. Men dette... Já, Vigdís hún uppskar sterk viðbrögð og átti salinn, ef svo maður segja, eins og þetta dæmi sannar. Og þegar þess að minnst að Margrét Danadrottning hafi setið 50 ár á valdastóli fyrir 2002, var gefin út bók. Það sem Vigdís og meðal annars fyrsta opinbera heimsóknarinnar kemur við sögu. Sjáðu því, þarna tengja Danir Ísland beinlínis við hana með því að kalla það Vigd Ísland. Ég áttaði mig fljótt af því að Vigdís væri þekkt og neyti virðingar á Norðurlöndum. Það hefði ég kynst í á ferðum mínum, ég tengstu við störfin mín, og ekki síst sem leiðsögumaður á Íslandi. En, og líka vissi, það var með ljóst að hún var þekkt líka víða í Evrópu. En aldamóta árið 2000,
Þá varð mér ljóst að territorium Vigdísar Finnbogadóttur væri mun stærra og næði langt út fyrir Evrópu. Þá fór ég til Japans og ég áttaði mig á því að Japanir, þeir rugluðust undir saman Íslandi og Írlandi, Æsarandó, sögðir, það landið þaðan sem ljósherði kvennforsetinn er. Og ég fór að velta því fyrir mér hversu í veröldinni það mætti vera að konan hefði unnið þessi þrekvirki fyrir andóþjóð og það væri svo sem ekkit sérstaklega verið að gera neitt mikið með það. Þannig að hugmyndin stofnu Vigdísa Finnbogadóttur vaknar þarna. Og þegar að þarna var komið sögu var Vigdís orðin velgjörðarsendi herra tungumála hjá UNESCO, komin í alþjóðlegt hlutverk. Og þá kom upp þessu hugmynd að setja upp tungumálamiðstöð í hennar nafni þar sem að kennsla og rannsóknir á erlendum tungumálum væru í fyrirrúmi. Og þessa hugmynd borin upp í Páls Skúla sem rektor sem tók henni með miklum fögnuði. Og þá sem sagt, Háskóli Íslands það í mun að heiðra Vigdísi fyrir hennar framlag og leggja og það sem hún hafði lagt til með því að koma á þessari stofnun. Og sumardaginn fyrst árið 2001 var mér falið að hafa sambandi við Vigdísi og bera þessa hugmynd undir hana og þá sagði Vigdísi svo eftirminnilega látum sumari byrja, sagði Vigdísi og bætti við, mér þykir væntum að skuli vera haft sambandi við mig meðan ég enn á góðum járnum sem hún nú segist nú vera reyndar og enn, vegna þess að ég vil gjarna leggjast á árarnar með ykkur. Og það vildum við líka gera, við vildum gjarna leggjast á árarnar með henni í hennar, hennar alþjóðlega starfi. Og hinn 15. apríl, árið 2013, þá undirritaði þáverandi mennta- og menningarmálaráðherra, Katrín Jakobsdóttir, samning Vigdísar stofnun, þar sem kemur í kjölfarstofnun Vigdísar Finnbogadóttur í erlendum tungumálum, sem semst þetta alþjóðleg miðstöð tungumála og menningar og starfar innan vébanda UNESCO. Og síðan í júní sama ár undirritaði Írina Bókova, aðalframkvæmdastjóri UNESCO, samningin fyrir hönd stofnunar sinnar. Nú þegar þannig er komið stofnun með margþættu bæði hér, hérna verkefni, bæði hér heim og erlendis, þá þurftu náttúrulega að fara að huga að aðstöðu fyrir þessa starfsemi alla sem hentaði þessum rannsóknum og þeirri vinnu sem hér ætti að fara fram. Og þá hefst vinnan við að afla fjármuna og það var alveg ótrúlegt að finna þann stuðning sem að Vigdís átti svo víða meðal þjóðarinnar, fyrirtækjum, einstaklingum sem lögðu stórt og smátt til þessa og félagasamtökum og sjóðum bæði hérlendis og erlendis. Það var svo stórkostlegt að finna að þetta voru ekki bara orðin tóm, fólk vildi virkilega leggja þessu málefni lið. Og þetta tókst smám saman og líka með framlagi ríkis og hérna hattrættisins skoða og stofnunin var sem sagt sett á lagirnar eftir þarna, Kristín Ingólfsdóttir sem tók þarna fyrstu skóflustunguna og rektor Jón Atli sem að og Vigdís sem að settu hornsteininn og sem sagt á sumardaginn fyrsta árið 2017 var svo veröld hús Vigdísar vígð og þessi hérna alþjóðlega starfsemi alþjóðlegu tungumála miðstöðunar hreint af stað. Og hér erum við svo stödd enn á ný til að fagna áfanga sem kemur til og þá sýningu sem að nú hefur verið opnuð. Þar sem meðal annars má finna muni sem Vigdís Finnbogadóttir færði stofnunni sem við hann er kennt við Háskóla Íslands, gafir og á 110 ára afmæli Háskóla Íslands.
Það hefur verið stórkostlegt við þess að vinna með þér að þessum verkefnum og ekki hefur okkur leist. Gjörsannlega stundum verið máttlausar að haldur yfir stóru og smáu. En það sem mér hefur fundið svo stórkostlegt, það að finna þennan hug fólks svo víða til þess sem að hún hefur lagt á mörgum. Takk fyrir. Jeg siger mange tak, Øyður, så dejligt at høre dansk. Og skemmtileg saga, som er vigtig, som vi sagt af þessari hérna Danmerkurferð, að það þurfti auðvitað að dubba fósettan upp í einhverju fínu og hún fekk pels sem var úr sauðagæru, ef misminnir ekki, já. Og það kom á forsíðu danskra blaða þegar Margrét Þórhildur og Vigdís hittust dráningin í pels, presidentin í for. Og inn í pelsunum stóð Made by Sláturfélag Suðurlands. Sögurnar eru margar og góðar. Já. Næst tekur til máls Aþena Vigdís Eggertsdóttir, barnabarn, sem sagt dóttir Vigdísar. Gjörðu svo vel, Aþena. Blessuð og sæl Edsumel og til hamingju með sýninguna. Aþena Vigdís heiti ég og barnabarn Vigdísar. Ég fór að kafa djúpt í gamlar minningar síðastliðna daga og ein mjög sterk minning þegar amma var að vinna upp á dekki sem skrifstofan hennar á Aragötunni. Ég sat þá í stólnum við hliðin á henni og skrifaði niður símanúmer og amma átti síðan að segja mér hvort hún þekkti þann sem átti númerið. Mér fannst þetta alltaf jafn skemmtilegt því amma virtist þekkja öll símanúmer á landinu. 4537895 spurði ég. Já, það hann Bjössi, bakari. Amma má eiga það að hún fljóti svara. Á sýningaróttinu á föstudaginn talaði Katrín Jakobsdóttir frasabókina sem var nýlega gefin út. Og að bókin innihjöldi, meðal annars, eitt af flottasta svari sem ég persónulega heyrt. Amma var spurð hvort það myndi ekki há henni í embætti að hafa bara eitt brjóst. Og svaraði hún, það stóð nú aldrei til að hafa þjóðan á brjósti. En það eru aðrir frasar sem kannski færri hafa heyrt Vigdísi nota. Og það til dæmis að límonaði, því sem við leiðis, vissilega komið frá límóði á dönskunni. Oft segir hún líka, nú gaman. Hún segir að maður að láta vita þegar gaman og að njóta augnabliksins. Þú hefur alltaf lagt mikið á því að kenna okkur sískinunum íslenska tungu. Og enda ertu líka mjög duglega að leiðrétta mig. Það má til dæmis ekki segja bæ, heldur frekar, sæla sinni, sem ég fannst alveg agalega hallaríslegt á unglingsárunum. En ég veit að þú meinar alltaf vel. Takk fyrir að kenna mér mikilvægi þess að mennta sig. Það hægt að taka allt af þér nema menntununa. Ég heppin að eiga þig sem ömmu og þakklátt fyrir sambandið okkar. Við höfum alltaf verið nánar og átt gott og fallegt samband. Við búum í sama húsi og það hefur varla liðis á dagur sem höfum ekki sést. En þar sem við búum í sama húsi ég líka mjög duglega að kíka í fataskápiðin. Enda amma með alveg geggjaðan fatasmekk. Og ég í dag í kjól sem var saumaður á ömmu í hennar forsetatíð, saumaður á Sigrúnu Jónsdóttur, kirkjulistakonu. Elsku amma mín, takk fyrir að kenna mér að vera traustur vinur. Takk fyrir að kenna mér á lífið sem ekki alltaf dans á rósum og hvernig á að takast á við það. Eins og það segir, life is tough, but you're tougher. Ég hugsa hlýtt til allra minningana sem við eigum. Fyrir nokkrum árum lásum við Pollyönnu saman fyrir svefnin. En núna finnst okkur skemmtilegt að horfa á Pretty Woman. Þú ert ávallt til staðar fyrir mig og ég ávallt til staðar fyrir þig. Þú hefur alltaf gert allt fyrir okkur fjölskylduna og það gerum við svo sannlega fyrir þig líka. Ég elska þig inn í bein og í gegn og út hinum einn.
Takk fyrir mig og verið sæla sinni. Hjartans bestu þakkir, hugum stóra, hugrakka og fallega að þeina og gangi þér allt vel í framtíðinni. Næst tekur til máls Ásdís Rósa Magnúsdóttir, hinn fróða og góða, prófessor í frönsku máli og bókmenntum og að auki stjórnaformaður stofnunar Vigdísar Finnbogadóttur í erlendum tungumálum. Gjörðu þið svo vel. Kæra Vigdís, ágætu gestir, fyrir okkur sem höfum allt frá árinu 2001 starfað undir nafni og verndavæng Vigdísar Finnbogadóttur í samnefndri stofnun sýningin sem var opnuð nú á föstudaginn hér í næsta húsi kærkomin og velheppnu viðbót við nærveru Vigdísar hér á háskólasvæðinu. Eitt af því sem kemur svo vel fram á sýningunni að Vigdís var ekki bara forseti. Hún hefur komið víða við á sinni löngu ævi og það sem stendur mér næst í mínu starfi eru tengsl Vigdísar við franskuna og franska bókmenntir. Það vill nefnilega þannig til að þegar ég hóf háskólanám í fransku í Frakklandi var það einmitt í Grenoble, borginni þar sem Vigdísi leiddist, en það sem stutt var að fara upp í snævi þakta hlíðar Alpafjallana og renna sér á skíðum. Ég sjálf engin skíðakona en á námsárunum í Grenoble var ég oft spurð að því hvort ég ætlaði ekki að verða forseti. Það var reyndar ekki ofarlega óskalistanum hjá mér, en ef einhver hefði spurt mig hvort ég ætlaði kannski að verða franskukennari, hefði ég líklega einnig svarað því neitandi. Mörg okkar muna enn eftir franskukennslu Vigdísar í Ríkissjónvarpinu og aldrei hefði ég trúað því að ég ætti eftir að ná sæmilugum tökum á þessu torkennilega tungumáli sem lét svo undarlega eyrum og var mér að öllu leiti framandi. Ekki síst þegar orðin voru skrifuð sem var auðvitað ekki neinu samræmi við það hvernig þau voru borin fram og það hefur lítið breyst. En í dag það hvorki forsetin nýja frönsukennarinn sem er langar að staldra við heldur Vigdís sem þýðandi leikbókmennta og nú verður stiklað á stóru. Saga franskra bókmennta á Íslandi nær allt aftur til miðalda og sögu franskra leikbókmennta hér á landi hátt að rekja að minnstakosti til síðari hluta 18. aldar þegar íslenski námsmenn sóttu leikhús í Kónsins Kaupmannahöfn og sáu þar meðal annara verka gamanleiki franska leikskáldsins Molière. Þeir voru leiknir hérlendis á dönsku fyrst, svo íslenskum þýðingum sem voru byggðar á dönsku þýðingunum og það líklega ekki fyrir henni miðja 20. öld að farið þeirra þýða leikritin beint úr frummálinu eftir því sem ég best veit. Nú við vitum öll að Vigdís Finnbogadóttir leikhúskona af líf og sál. Þar lá helsta áhuga svið hennar innan bókmenntana í náminu og gerir aftur vill enn. Og ég nokkuð vissum að reynsla hennar á leikhúsinu hafi komið að góðu notum í starfi hennar sem forseti Íslands. Vigdís tók við starfi leikhússtjóra Leikfélags Reykjavíkur árið 1972 og það vill svo skemmtilega til að eitt af fyrstu verkunum sem sett voru upp eftir að hún hóf störfi leikhúsið var franski gamanleikurinn Fló á skinni eftir Georges Feydeau. Ekki veit ég hvernig stendur á því að móður mín ákvað að fara með ungbörn sín að sjá þetta stórkostlega flókna og tvíraða verk ástir og afbrigði. Þetta var mín fyrsta leikhúsverð og þar sem ég var enn lá í loftinu sátum við á fremsta bekk og þar gat ég virt fyrir mér allt þetta stórskrýtna fullorna fólk sem lét alveg eins og vitlýsingar. Og það nokkuð víst að margt í gamanleiknum hefur farið fyrir ofan garð og neðan hjá þessum unga áhorfanda, en enga síður var sýningin ógleymanleg. Þetta var annar heimur þar sem ekkert var sem sýndist og hlegi var að öllum og öllu. En það var ekki fyrir 50 árum síðar að ég áttaði mig á hver þýðandi þessa tímamótaverks í lífi mínu var. Þá hafði ég verið að spjalla við Vigdísi eitt og annað og þýðingar bárust í tal. Vigdís hófar kona og hún gerði lítið úr þessu starfi sínu, þóttist hafa gleymt hinn á þessu og vildi sem minnst þetta segja, en það væru þýðingarnar eflaust allar týndar. Sem betur fer reyndist það ekki vera rétt. Og núna nýlega
því ég leit við hjá henni og bað góðfúslegt leyfi til að skoða nokkra texta í þýðingu hennar og jafnvel gefa það út, var það auðsótt. En hún spurði, var þetta nokkuð gott hjá mér? Og ég reyndi að fullvissa hana að svo væri. Undanfarin ár hef ég ásamt tveimur samstarfskonu við stofnun Vigdísar, Finnbogadóttur, þar að segja Irmu Erlingsdóttur og Guðrúnu Kristjánsdóttur, verða að skoða íslenska þýðingar og franskum leikritum, áhrif þeirra og viðtökur. Og þar kennir ýmis að grasa og það líður varla sú vika að við rekumst ekki á eitthvað nýtt og spennandi, ekki sísti samstarfi við leikminnarsafn Íslands. Þar má nefna upplýsingar þýðingar Vigdísar og þar sem ég hef sérstakan áhuga á försum og gamanleikjum, allt frá bensku, kom það í minn hlut að lesa fló og skinni. Þið getið sagt með góðri samvisku að Vigdís hafi stíð inn í verk Feidós af léttleika og virðingu fyrir frumtextanum en það sló verkið í gegn og líklega einn vinsælasti gamanleikur sem settur hefur verið upp á Íslandi. Vigdís þýtti samtals 11 leikrit eftir því sem ég best veit, 7 meðan hún var leikustjóri og 4 fyrir það tímabil. Fyrsta leikritið sem Vigdís sneri á íslensku var einþáttungurinn Læstar dyr eftir Jean-Paul Sartre og var þá vegum framúrstefnuhópsins Grímu sem starfaði í Reykjavík á árunum 1961 til 1970. Vigdís var einn af stofnendum hópsins og ætlun þeirra sem að honum stóðu var að kynna nýverk og höfunda fyrir íslenskum áhorfendum. Læstar dyr var fyrsta verkið sem leikhópurinn sett upp í nóvember 1971, Vigdís þýtti verkið á samt Þuríði Kvaran og var þýðingunni hrósað í umfjöllunum verkið. 2 árum síðar eða 1963 setti Gríma svo upp leikriti vinnukonurnar eftir Jean-Genet einni í þýðingu Vigdísar. Í umfjöllun sinni verkið sem fékk fremur dræmar viðtökur, skrifar Sigurður A. Magnússon skortin á forvitni almennings sem sýndi ekki annað en andlegan sljóleik reyfkynginga, menningarlegan dóða og stöðnun. Og hann spyr, hvernig ætlar fólk sem hrætt við að kynnast nýjum viðhorfum og ferskri reynslu að fara því að þroskast og vitkast? Aðrir höfundar sem rötuði inn á borð leikrita þýðandans Vigdísar Finnbogadóttur voru Jean Tardieu, Fernand Arrabal, Jean Giraudoux, Ferenc Molnar, Peter Schaffer og Valentin Corel. Þýðingunum sinnti Vigdís samhliða öðrum störfum og tók þannig ríkan þátt í að miðla erlendum leikbókmyndum af ólíkum toga til íslenskra áhorfenda og víkka sjónast við þeirra. Við þremenningarnir, Irma og Guðrún, eigum margt eftir ógert í rannsókn okkar á þýðingum og viðtökum franskra leikrita á Íslandi og mér grunar að margt nýtt eigi eftir að koma fram þessa merkjulu hlið á starfi Vigdísar og hver veit eitthvað af því og ef til öll eftir að rata hérna yfir í loftskeytastöðuna á næstu mánuðum eða árum. Takk. Merci beaucoup, Austis. Et verrons que peut-être dans l'avenir, on pourra avoir plus à l'oreille ou huis clos. À part qu'à l'écouter. Verrons. Dásamlegt, Guðbjörg Pálsdóttir tekur nú til máls. Guðbjörg, hún formaður félags íslenskra hjúkrunarfræðinga og Vigdís einn af þeirra heiðursfélögum og í miklum metum hjá þeim enda var móður hennar fyrsti íslenski formaður hjúkrunarfræðinga en í þá daga hétta hjúkrunarkonur. En móður Vigdísar stóð þá vaktina í marga áratugi hjá þeim. Gjörðu svo vel, Guðbjörg. Frú Vigdís. Hjá mér ertu ávarpið fyrsta norræna barnabarnið og ég kem að því síðar. En góðu gestir og frú Vigdís, það mikill heiður að fá að vera hér í dag og tala hérna fyrir hönd hjúknarfræðing á Íslandi og sérstaklega í tengslu við þessa sýningu hérna, ljáðu mér vangi, en eins og ég segi að þá skipar Vigdís sérstaka sess hjá hjúknarfræðingum og hefur nafni hennar allatíð verið tengt félagi hjúknarfræðinga og hjúkrun. Móðir hennar, eins og hún sagði áðan, Sigríður Eiríksdóttir, var formaður félags íslenskra hjúkrunarkvenna í 36 ár og jafnframt þá fyrsti íslenski formaður félagsins, en fram að því höfðu danskar hjúkrunarkonur sinnt starfinu þessi fyrstu 5 ár þess. Nú, ég þarf aðeins að fá að fara í baksögu Vigdísar,
En á þessu tímabili var Sigríður móðurinnar einnig formaður hjúkrunarfélagsins Líknar í aldarfjórðung en það merkilega félag lagði grunnina starfsemi heilsuverndarstöðar Reykjavíkur en það vann félagið að bættu heilsufari og heilsuverndi Reykjavík við heimahjúkrun og beitti sér fyrir því að efna litli sjúklingar í Reykjavík sem ekki komust á sjúkrahús fengu faglega hjúkrun í heimahúsum endurgjaldslaust. Störf Sigríðar lituð aftur móti mjög æsku Vigdísar og hún nátengd allri þeirri sögu en Vigdís fættist í formannstíð móður sinnar og fylgdist með störfum hennar langt fram á fullorðinsár. Vigdís var ennþá í móðurkviði þegar að Sigríði mætti til dæmis á fund norrænna hjúkrunarkvenna í Finnlandi. Fundarkonu sýndu þessu væntalega barni mikinn áhuga þar sem í þá daga var ekki venja að hjúkrunarkonur væru giftar hvað þá að þær tæki þátt í norrænu samstarfi barnshafandi. Þær kölluði Vigdísi, Vigdís Skandinavia og sendu henni þegar hún fættist hálsmenn með friðadúfu með þessari árletrun. Það má því segja að strax við fæðingu hafi Vigdís verið tekin opnum örmum af norrænum hjúkrunarkonum og fylgdust hinni norrænu formennirnir grant með henni þessu fyrstu ár og kölluði hana sína milli fyrsta norræna barnabarn samtakana. Ég verð að fá að minnast lítilega á Sigríði Eiríksdóttur, móður Vigdísar, en hún var merkis kona. Hugur hennar stóð til bóknáms og áttu hún þá ósk heitasta setjast á skólabekki MR og því miður fékk hún ekki þann draum sinn uppfylltan en hún stundaði nám við Verslunarskóla Íslands og sótti tímakennslu í vélritun, hraðritun og tungumálum áður en hún hóf nám í hjúkrun. Hún var því mjög vel undir búin fyrir formennsku í félaginu og norrænt samstarf hjúkuna kvenna og ég gerði bara það sama á hún, fór í Versló, síðan í hjúkrun og lærði þetta allt saman að við hjálpa mig mjög, þannig að hún er mikil fyrirmynd. Sigríði var líka formaður Líknar sem var eiginlega rekiðin á heimili hennar eins og félag íslenska hjúkrunarkvenna. Mikið var því gestagang á heimilinu sem varð reyndar til þess að þegar að Vigdís var 7 mánaða ákvað Sigríður að auglýsa sérstaklega viðtalstíma, milli 1 og 2 á daginn til að fá frið á heimilinu þess á milli. Því hefur aftur móti verið velt upp hvort þessi mikla aðsókn á heimilið hafi verið vegna faglegra málefna eða til að dásta þessari litlu stúlku. Nú, Vigdís byrjaði unga hjálpa móður sinni við ýmis störf hennar, enda þótti hún galvölsk og áræðanleg, eins og við vitum nú allt um. Vigdís hefur oft minnst þessara daga þegar hún var sérlega aðstoðakona móður sinnar þar sem hún fór í sendiferðir, oft með mikilvægar sendingar og skilaboð. Hún tók við símtölum frá læknum bæjarins og skráði niður í gula bók allar sjúkravitunarbeiðinir frá þeim á meðan að móður hennar var svo úti að sinna sjúkum. Kornung þekkti Vigdís því alla lækna í Reykjavík og þeir vissu að henni væri treystandi fyrir skilabóðum enda var hún fljót að tileinka sér heilbrigðistungumálið og latnesku heitin yfir sjúkdómsástand og meðferðir og gera aðri betur. Vigdís er einstakur mannvinur og hefur alla tíð tekið málsta lítilsmagnas. Hún kynntist fátækt, veikindum og báum aðstæðum sem fátækt fólk bjó við í Reykjavík þegar að hún, ungað árum, fylgdi móður sinni í heimsóknir til sjúklinga. Ferðirnar í rakafjalla kjallarana og braggana og að sjá með eigin augum alla fátæktina allt um kring höfði mikil áhrif á hana. Vegna formennsku Sigríðar var heimilisbragurinn eins og áður sagði margt óvenjulegur að heimili Vigdísar. Forláta Remington ritvél móðurinnar árgið 1927 sem að ég held sé meðal annars út á sýningunni var það rétt eins og helsta heimilisprýðin á borðstofuborðinu sem var eins konar skrifstofa Sigríðar. Og Vigdís hefur talað að á unglingsárunum það hafa hún skamma sín fyrir bæði ritvélana og blaðabunkana á heimilinu og óskaði stundum að eiga mömmu eins og hinar stelpurnar sem alltaf væri heima á stroknu og fínpúsuðu heimilinu. Gamlir vini Vigdísa muna vel eftir ritvél móður hennar á borðstofuborðinu og síðar á skatthólinu með útregnu hillinu fyrir ritvélina. Það var ekki algeng sjón á heimilum í þátaga, allavega ekki að ritvélin væri í eign og notkun húsmóður hennar. Vigdís gaf félaginu þessa umrættu vél og hefur hún alltaf verið stillt upp með stolti í Sigríðarstofu, eina fundarherbyggju félagsins, sem nefnt er eftir Sigríði Eiríksdóttur.
Jafnframt hefur Vigdís gefið félaginu hluti og húsgögn frá móður sinni sem marka mikilvæg spor í sögu hjúkrunar og hjúkrunarfræðinga á Íslandi og er okkur mjög kær og eitthvað af þeim hlutum er nú úti á sýningunni. En faðir Vigdís var einnig merkismaður. Finnbogi Rútur Þorvaldsson var prófessor í verkfræði, var á tímabili formaður verkfræðingafélagsins og lét félagsmálin mikið til sín taka. Náði þau hjónin með að, meira að segja nokkrum árum þar sem þau voru samtímis formenn sinna félaga, hann hjá verkfræðingum og hún hjá hjúkrunarkonunum. Og ekki geti ímyndað mér að það hafi verið auðvelt að vera barn tveggja formanna. Það geti ekki skilið. Ég verð þó að fá að koma aðeins inn í þessari frásök hvað tengingarnar geta verið skemmtilegar og Vigdís verið okkur alltaf nálægt sem á hennar fjölskylda. Það vill svo til að skrifstofafélags íslenska hjúkrunarfræðinga þurfti nú fyrir stutt að flytja tímabundið í annað húsnæði. Við erum nú til húsa hjá Verkfræðingafélag Íslands að engja tegi nýju. Og þar höfum við fjölga fundarherbergjum og er það nýjasta nefnt Vigdísastofa til heiðurs Vigdísi og er því sitt hvort fundarherbergi nefnt í dag eftir þeim mægum. Á engjateknum er ein minningaplatti Finnboga. Sem settu var upp honum til heiðurs þegar hann var 70 og er til mjög skemmtileg mynd af þeim hjónum með Vigdísi við afhjúpun plattans. Þannig að í dag er plattin sem sýnir brjóstmynd af Finnboga annarsvegar og svo málverkið okkar af Sigríði hinsvegar nú í beinni línu hvort við annað með nokkura metra í millibili. Það er því ekki annað að segja en að stuðningu Vigdísar og hennar foreldra fylgja okkur hjúkunafræðingur hvar svo sem við erum. Sigríði var samt Florence Nightingale orðinni sem heiðismerki alþjóða Rauðakrossins. Vigdís kallaði móðin sína Florence Nightingale Íslands sem lýsir vel hugmyndum aðdáun hennar og móði sinni sem var á miklu flugi í alþjóðlegu hjúkunarkvennastarfi á milli þess sem var reynda að bjarga heiminum í alþjóðlegum friðarhreyfingum. Og það er mitt átti síðar fyrir Vigdís að liggja að ferðast líkt og móðir hennar heiminn berandi útboðskap friðar og jafnréttis. Eins og við vitum er Vigdís mikill mannvinur, vel að sér og áhuga sem er menn og málefni, listir og menningu. Eftir að hún leta af embætti forseta Íslands hefur hún unnið að ýmsum málum, engum tengdum menningu, tungumálum og umhverfisvernd. Hafa umhverfismál og náttúruvernd verið henni hugleikin og hefur hún veitt lið sinni sitt við ýmis tækifæri á vettvangi umhverfismála. Hún hefur verið konum víða veröld fyrirmynd og hvatning til að hafa áhrif og berjast fyrir jafnrétti. Vigdís er velgjörðasendi herra menningamálastofnunar Sameinuðu þjóðanna og meðlimur í samtökum kvennleiðtoga, svo eitthvað sé nefnt. Stofnun Vigdísar Finnbogadóttur náttúrulega var stofn í erlendu tungumál var sett á stofn 2001 við HÍ og hún var gerða heiðursdoktor við Háskólan á Akureyri 2019 og svo á þetta má lengi telja. En frú Vigdís Finnbogadóttir var gerða heiðursfélaga félags íslenska hjúkunarfræðinga við sameiningu hjúkunarfélags Íslands og félags háskólamenntaðara hjúkunarfræðinga árið 1994 fyrir framlag í þágu hjúkunarfræðinga og forystu hlutverk að mótun hjúkunarþjónustu í landinu. Það ætti að vera öllum ljóst að Vigdís Finnbogadóttir hefur haft ómetanleg áhrif á stöðu kvenna hér á landi, sem og erlendis reynda líka. Og við sem þjóð getum velt því fyrir okkur hver stað okkar væri í dag ef við hefðum ekki verið svo skynsum að kjósa hana sem forseta árið 1980. Hvar stæðum við í dag, til dæmis í málefnum kvenna, menningu þessa lands og öðrum mikilvægum þáttum íslensk þjóðfélags, það er algjörlega umhugsunarvert. Frú Vigdís sýndi okkur hjúkunarfræðingum enn og aftur mikinn heiður þegar við fögnum 100 ára afmæli félagsins árið 2019 en þá opnaði hún á kvenréttindadaginn 19. júní stórkostlega sögusýningu á Árbæjasafni sem var nefnd hjúkunin í 100 ár með Guðna T.H. Jóhannessyni forseta Íslands. Og hvernig enda maður svona? Nú í lokin langar mig til að fá að lána orð þín Vigdís þegar þú hefur talað hjúkrun, því þú orðar það svo vel. Það er ekkert fallegra en að setja sér það fyrir sem lífsstarf, að hugsa annað fólk og að því líði sem best og hjálpa þeim í veikindum. Ef þetta endur speglar ekki hjúkrun, þá veit ég ekki hvað. Takk kærlega, kæra Vigdís, þú ert okkar helsti heiðursfélagi, takk fyrir þinn stuðning, allt frá blautu barnsbeini,
Þú ert og verður okkar uppáhald. Takk. Kæra þakkir Guðbjörg fyrir fallegt og upplýsandi erindi. Við eigum núna einn örfyrirlestur eftir, áður en við tökum smá hlé. Næstur það Guðfinnur Guðjón Sigurvinsson, hann stjórnmálafræðingur og vinur Vigdísar. Hann gerði manna heimildamynd fyrir nokkru og skrifaði lokaritgerðina sína í stjórnmálafræði Vigdísi. Gjörðu svo vel, Guðfinnur. Takk fyrir. Hljómar þetta vel svona? Já, ég gengst alveg við því að vera ekki eins og fólk er flest. Ég nefnilega mikill Vigdísar aðdáandi og meiri sé heima hjá mér eru listaverk sem eru innblásin af Vigdísi, grafíkmynd eftir Snorra Ásmundsson og annað sem að ég ætla að sýna ykkur hér sem að var búið til þegar 40 ár úr liðin frá kjörunni þínu, 2020 og það hann Palli í himneskum herskurum sem bjóð þetta til og ég var svo lánsamur að hann birtir mynd af verkinu sínu á Facebook og ég var staddur þá þar sem ég vann á Alþingi Íslendinga á sínu tíma og séð þetta koma inn og það innan við ein mínúta og ég sendi póst í snarhasti og landaði gripnum. Síðar komu sko 1000 komment meðal annars frá fyrirverandi borgarstjórum og alls konar fólki sem fengu þetta ekki. Og þetta þessi fallega stytta hér, sjáðu því. Frá þessu dásamlega augnabliki á Aragötunni. Og ég ætla bara að sýna þetta, ég ætla ekki að gefa þetta veitir. Venni sem ég tími því ekki. En ég hins vegar búin að ákveða það að þegar ég fett frá sem verður vonandi ekki öðru hvora megin með páskaheldrugtján í framtíðinni, að þá fer þetta annarkvort til fósetta embættið sinns og verður á Bessastöðu með til þessara stofnunar hér. Þetta verður semst ekki látið hérna tínast neinstar og hérna og að því hún sterk þessi stytta en hún líka viðkvæm þannig að Símon eiginmaður minn þegar ég kom með hana þá sagði hann viltu í guðana bænum passa vel upp á Vigdísi og ég sagði hvað ég annað að gera alla dagana passa vel upp á Vigdísi þegar að koma jarðskjálftahrinurnar að þá og Broddi kemur í hádegisfréttirnar eða þegar hann var við störf og segir fóruðið verðmætum og gangi vel frá öllu þá fer hún djúft inn í stofuskapin þessi fyrst en svo kemur hún út úr skapnum fyrir að hættan er liðin hjá eins og konur gerðu 75 og 80 þær komu bara út úr skapnum og sögðu strákar hingaðu ekki lengra við erum hér og það var auðvitað mikið gæfuspor fyrir okkur öll en þá var ræðinni góðir áherendur og mín kæra Vigdís ég man ólíkt andra nákvæmlega daginn sem ég sá Vigdísi fyrst í eigin persónu og það var þann 1. apríl 1989 og ég var tæplega 11 ára og þann dag var haldið með pomp og prakt upp á 40 ára afmæli Keflavíkurkaupstaðar þetta var í Íþróttahúsinu með glæsilegri dagskrá og þótti auðvitað tíðundum sæta að þarna væri forsetinn mættu til leiks í þessu ágæta bæjarfélagi þar sem lífið annars snerist slor, fisk knattspyrnu, körfubolta og rock og roll. En ekkit af því höfðaði reyndar neitt sérstaklega til mín, en að fá tækifæri til að sjá Vigdísi, það fannst mér spennandi. Og glöggir áhörendur áttu sig þetta því að það var vegna þess að litla drottningin var að sjá stóru drottninguna. En jæja, hvað það? Dagskráin var auðvitað mjög formföst í þá daga og það vildi svo skemmtilega til að afi minn og amma voru bæjarstjórahjónin og Vigdís var með þeim í för, sem og ríkistjórnin öll og þau sátu þarna á fremsta bekk í smekkfullu íþróttahúsinu. Ég aftur á móti var í hópi krakka sem sátu á gólfinu til hliðar einhver staðar og svona einhvern veginn í markaleysi eins og börn eru svona vilja vera þá á þess að roðna þá bara svona gláftu við á þau bara svona. Og hérna og á þessum árum þá var þetta spaukstofan sem var á dagskrá sjómannsins, hún fór með himinskautum í vinsældum og ég var orðin býsna lunkin að herma eftir Pálma gest sinni, að herma eftir fólkinu sem sat þarna bara í mjög miklu návígi við okkur. Þannig að hinni krakkarnir vorum að mana mig í að herma eftir þessum ágætu ráðamönnum.
Guffi, sjáðu, þarna er Steingrímur Hermannsson. Hermdi eftir honum. Og ég brett upp á neðri vörinu og sagði, ég vil er ágýra þessi, ég vil segja það. Og hann var bara þarna þar sem Kolbrún situr og heyrði þetta allt saman. En svo var annar á þeirra þarna sem ekki haggaðist með mikla teflongreislu og þegar ég kom með hanslínu, við alþýðu bandalagsmenn, þá leit hann ekki á mig. Lét sig hvergi bregða og ég hef oft veltið fyrir mig hvað vorum við að reyna að gera með þessu? Ég held við vorum einhvern veginn að slá í gegn hjá þeim að þau myndu segja, ó þið eru svo fyndin með að hanga með ykkur núna. Og ég meina þetta voru Jóhanna, Jón Baldvin og Steingrímur Jóð og allt þetta föruneyti og auðvitað ekki kannski fólk með mikinn húma fyrir þessu og það gerist auðvitað alls ekki. Nú jæja, í hliðasal var svo skorinn heljar mikil massebandterta með bæjamerkinu og þá fekk ég loksins tækifæri til að heilsa upp á Vigdísi örstutt og ég man að hún sagði einfallega komdu nú sæll. Stutt kveðja sem markaði upphafið að mun lengri kynnum og vináttu sem ég þakka fyrir svo lengi sem ég lifi. Fossetakjöri 1980 og fossetatíð Vigdísar er nokkuð sem rithöfundar, lista og fræðafólk mun lengi krifja og túlka, hver með sínum hætti. Sjálfur skrifaði ég lokaritgerðina mína í stjórnmálafræði um hvaða áhrif kyn Vigdísar hafði fossetakostningunum 1980 og gerði jafnframt heimildamyndum það árið 2010 sem hefur sýnt í sjónvarpi hér á landi og raunar víðar um heim, þar með talið á öllum Norðurlöndunum. Og þar finnið þið mína nálgun, en í dag langa mig til að varpa ljósi á þau persónlegu kynni sem ég hef haft að Vigdísi og manneskjuna sem þar birtist mér. Ég verða stundum áskynja að fólk sem þekkir ekki Vigdísi býr til sína eigin útgáfu af henni. Og að því að Vigdís gengur fram af mildi og virðingu við annað fólk, þá miskilst það stundum þannig finnst mér að fólk gefur sér jafnan að hún sé fylgjandi hverju málstað sem hentar hverju sinni. Og persónuleiki hennar sé einhvern veginn svona mjúkur í gegn, svona eins og rjómafyllt vatnsdeigsbolla. En það eru þetta bara bull. Vigdís er það sem Ameríkanar kalla tough cookie. Hún hefur afdráttarlausa skoðanir sem hún kann að orða í stuttum kjarnirtum setningum og þótt ég hafi ekki enn upplifað að vera ósammála henni í megin atriðum, þá geti ímynda mér að það sé svona eins og fá skell á beranbossan. En það er ekki þar með sagt að hún vaði yfir fólk þegar henni finnst eitthvað. Hún virði nefnilega gagstað sjónamið séu þau málefnaleg en línurnar er alveg skýrar og hún rökræðir, hún kann þá list sem að okkar ágeta þjóð þarf að læra betur og þetta finnst mér svo mikilvægt að fólk skilji ef það vill skilja Vigdísi raunverulega. Vigdísi er einstaklega hlýr og raunagóður vinur. Raunveruleg kynni tókust með okkur árið 2004 þegar ég tók viðhafna viðtal við hana fyrir stúdentablaðið í tilefni fullveldistagsins. Og ég man að ég sendi henni svo draugin með tölvupósti. Nú á þessum árum verði ég nú bara að leggja spilin á borðið. Ég var mjög virkur í stúdentapólitík og meiri tími og áhersla fór í það en námið sjálft, hvort sem það var helgið virkur dagur, var vakað lengur en góðu hófi gengdi og oft kátt á hjalla eins og það var orðað til sveita í gamla daga. Þannig að ég svaf líka lengur fram eftir. Því var það eins og köld vaskusa í andliti þegar ég vaknaði eldsnemma einn morgun eftir guð veit hvað á eggiskutinni þar sem ég bjó þá og hinum einu línunni hljómaði kunnuleg rödd. Guðfinu minn, komdu nú sæll, þetta er Vigdís Finnbogadóttir. Ég var að lesa við viðtalið og það eru örf á atrið sem er með langar að ræða við þig, má ekki bjóða þær hérna yfir til mín í morgunkaffi. Og ég auðvitað spratt úr bælinu og setti hraða með þetta á alla mælikvarða í að taka mig til og hljópi yfir á Aragötuna. Morgun kaffi stó lengur en viðtali sjálft, spjallaðum heima og geima. Þetta vor hafði ég örfáum vikum áður, komið út úr skápnum sem samkynhneigður maður og þvert á það sem stundum er sagt að því hefur fyllt svo mikill léttir, þá var það ekki þannig heldur algjörlega breytt mynd gagnvart framtíðinni sem að olli mér bæði áhyggjum og kvíða. Ég óttaðist að nú yrði ég aldrei aftur litin sömu augum og fyrr og að sömu tækifæri í lífinu stæði mér ekki til boða með breyttri stöðu því ég var orðin minnihlutahópur. Að því hún er svo næm að þá nam Vigdís þetta í spjalli okkar án þess að ég þyrfti að orða það beint.
og ólíkt mörgum vinkonum mínum á þessum tíma og jafnöldrum sem elskuðu fátt meira en að sitja með mér á kaffihúsum og flysja þennan tilfinningalauk lag fyrir lag, sauð Vigdís málið allt í eina setningu sem hefur verið mér í öllum mögulegum aðstæðum síðan bæði huggun og mildi. Vigdís sagði einfaldlega, stundum erfitt að vera manneskja. Einfaldur sannleikur sem krefst þess ekki að tala sig í hringi flókin mál eins og þvottavél á yfirsnúningi. Stundum jú erfitt að vera manneskja, það alveg rétt. En ég vil bæta við og ég veit að Vigdís mér sammála. Lang oftast það alveg dásanlegt og sannkallað ævintýri. Gráir mótnar, guðskjöf ef rétt á málin litið. Ég man að þegar ég kvaddi Vigdísi þessa morgun stund, þá sagði henni frá því að ég var að fara í próf síðar í vikunni. Á stofu borði hennar á Aragötunni eru þrír glærir kertastjakar sem eru í svona læginu eins og blóm ef ég man rétt og Vigdís skrifaði niður tímasetningu prófsins í minnisbók og sagðist alltaf kveikja á þessum kertum til að senda mér góða strauma. Að mótni prófdagsins gekk ég að sjálfsögðu Aragötuna, meðtók innblástur kertaljósana og prófi gekk að sjálfsögðu vel að minnstakosti útskrifaðist í að lokum. En svona ennú hugulsemi og hlýju Vigdísar í garð vinna sinna best líst. Þegar ég gerði heimildamyndina árið 2010 sló það mig eins og aðra sjá bæði hvernig var skrifað hana þarna árið 1980, hvernig var spurðið sjónvarpi, talað til hennar á opinberum stöðum og svo framvegis. En málið þetta. Hún flaug yfir þetta allt eins og tignalegur örn með þanda vængi sem skyggðu á alla gaggandi smáfuglana fyrir neðan. Og þarna liggur kjarnin í því hvers vegna Vigdís Finnbogadóttir skiptir mig svona miklu máli. Það jaðar setur engin annan í samfélagi manna nema við gefum sjálf leyfi fyrir því. Vigdís sagði eitt sinn sjálf að forsetinn ætti ekki að vilja hafa völd heldur áhrif. Það rétt mat því með völdum getum við þvingað aðra mannesku til að gera eitthvað sem henni þvert geð. En með áhrifum hvetjum við annað fólk. Við göngum á undan með góðu fordæmi sem fær það til að raunverulega vilja breyta öðruvísi en það hefði kannski gert. Forseti sem sækist eftir áhrifum umfram völd farsæll og góður forseti. En manneskja sem sækist eftir því sama sigrar líka þennan leik sem við köllum lífið. Í lok viðtalsins sem ég tók við hana fyrir Stúdentablaði 2004 sagðist Vigdís alltaf vera að reyna að bjarga heiminum. Þá sá ég hana fyrir mér ykkur star á vettvangi út í heimi að ræða við ykkur að illviljaða og ruglaða ráðamenn þar og reyna að fá það til að breyta rétt. En núna skilja Vigdís hefur breytt heiminum með því að breyta mér og ykkur öllum hérna inni. Og þannig starfar hún í anda móður Teresu sem hvatti til þess að fólk hæfi góðverkin í sínu nánasta umhverfi. Svo gefum við þessar góðu gjafir áfram til annara og þannig sköpum við bylgju vonar sem breytir heiminum öllum. Ég ætla að leyfa mér í þetta fyrsta og eina sinn að gera hér opinberan ágreining við Vigdísi Finnbogadóttur. Þegar ég hitt hana fyrir nokkur síðan á Aragötunni, hún þurfti áreita fyrir mig bók, nefndi hún við mig að hún óttaðist að farið væri að fenna hratt í sín spor. Nei, Vigdís, eða jú, það getur auðvitað á einhverjum tímapunkti fennt í þín spor. En til allrar hamingju eru þín spor greift í granít. Þannig að ef það skildi fenna yfir þau á komandi öldum í Íslandssögunni, þá bráðunar snjórinum síðir en granítið ekki. Elsku Vigdís, mér finnst ég aldrei með góðum orðum négjörðum geta miðlað því fyllilega til þín hvað ég þakklátur fyrir þig. En ég var svo lánsamur þegar ég kom í þennan heim og var borin til skýrnar að vera skýrður í höfuðið á afa mínum og varð þar með alnafni hans. Bæði meðan hans naut við og eftir hann kvatt okkur 2016 veit ég hvaða mikill kraftur að eiga þennan styrk í nafninu mínu og hvers mikils virði það. Þannig að í febrúar 2011
Fáeinu mánuðum eftir að heimildamyndin okkar var sýnd í sjónvarpinu fættist önnur dóttir bróðu míns og eiginkonu hans og þau báðu mig að gerast guðföðu barnsins og þar sem búið var að skýra í höfuð allar kvenna í fjölskyldum beggja mætti ég ráða nafninu og ég þurfti auðvitað ekki að hugsa hún heitir að sjálfsögðu Vigdís. Og hún með okkur hérna í dag og þarna uppi og að veifa ykkur. Kynni ykkur á eftir. Að lokum þetta. Takk fyrir allt, ástkæra Vigdís. Takk fyrir að færa birtu og ljóma yfir samtíma okkar og inn í líf okkar sem erum svo lánsum að eiga þig sem góðvinn. Takk fyrir að muna eftir landinu, tungunni og þjóðinni. Og frá eigin brjósti þá vil ég segja að þú og þitt fordæmi lifir með mér, mun gera alla tíð og ég veit raunar líka að ég lifi með þér. Því þannig virkar vináttan. Gangi þér alltaf sólu. Kæra þakki fyrir sérlega fallegt hjartnæmt erindi Guðfinnur. Við ætlum að taka núna 10 mínútna pásu og kannski fáum við að berja Vigdísi hérna áfram augum en farið þið varlega svo hún falli ekki í gólfið. Tökum smá, stöndum aðeins upp og hittumst eftir korter.